agus inisir an lína tá príomhlár Cainéal Cúla4 Niamh Ní Chróinín a ní fáilte ráscatí an chlár? Gur míle mágad tá sé ionach bheith leir le éis. Ok, rinne mé agah radio láithreoir bliant ó hinna Niamh nuair a bhí tú ag gobar mar bhainisteoir le radio rira agus nóí tá deascéile déanaí maidir a bunú Cúla4 mar Cainéal. Sula léiríonn muid beagánaí faoin scéal iontacha maidir a bunú Cúla4 Niamh. Bhisneat achar nó cuairsaí beag a thuirt néistóirí ar radio aniu ar dús faoi do cúra leilithe? Yeah, so tógach mé I burt mar nóg im láchlia agus tógach mé le Gaeilge agus le Béarla soáile. So si an Gaeilge an chéad theanga bhí agamach bhí Béarla agus Gaeilge bhí an dá theanga agan soáile ón tús. An sin drasta mé ar scoil na Níní. Is sword agus is so gur hit me rá leis an tangan ar bhí mé sa bhunscoil an sin. Cúi mé go pobscoil fer mar nóg an sin an danscoil agus an sin cúi mé rá go Cúla4 tríóide agus rinne mé staidir ar an Gaeilge agus ar an socoíoch an sin. Agus nar bhí mé socoláiste rinne mé go leor cóide le Gaeilge agus héag mé go rah féidir agus deisna an gom má héile cabh trí Gaeilge agus sin a bhí weim. An sin so go nar bhí mé sanolscoil for mé glór taihí leis an Meán hosí mé denmh Ryan chlóric a radio le radio rira agus an sin taréis na hoscoile for my job lá aimimsre le radio rira okay gan am céine fi mé denmh chlórica radio the Fim 3 agus 90 FM agus mé denmh Ryan Diver the radio na Gweilge the freshen agus an sin for mé deis of mar Waltor chlór TG4 Junior Eurovision to my fósaí donna sin aniu agus an sin hart ar blian go leabh hen chuir mé steachar an job mar láithreoir le Cúla4 agus tá mé ag obair an sin ó hen. Si go héach agus mar sóil lá na Gaeilgeoirí seolach Cúla4 níos luithe an bhí seo. Is ceismhóirí seo Niamh ach an féidir intin dom faoin bróséis maidir le bunú Cúla4 agus an bhaint a bhí agus a bhfuil agat leis an tús? Yeah, so is so go mé obair le Cúla4 le blian go lenús agus ní fustííoch mé le bheith mar láithreoir an Gaenéal agus sin atá siú le an faoi láthair ach solar hosí mé obair le Cúla4 le TG4 hí Cúla4 mar stáisiún lá aimimsir Gaeilge bhí sé mar is agus mar ringlód ag golódaine agus bhí golódaine seo ag obair godín ar sin le pí a fada nús ach is tócha hart ar blin ó hen defníoch an muoinú gohifagiúil agus ó hinará hí gachtain an seo anna gnóthach ag obair a dro an stáisiú le cinnte gur gachard ré le dul ar nochtú lá man for so leir ar gcuoine tá gobar ar an tíh techniúil le cinnte go ghfuil an stáisiún ag feimú geart gohfuil na chlórica ag feimú geart daoine gobar an seo graficí léirethirí scríbnóirí taidóirí golóir cólachí léirúáin atá gobar ar chlórica nua le cinnte gur siad réanám agus ag gobar ar chlórica nua amachchan seo ar bheith ré amachchan seo. So yeah, tá fuair an ionta gagan agus obair fórne a bhí ann le cinnte gur gachard ré le dul in am don solim líana. Agus tá Cúla4 mar cuid de grúpa TG4 nach bhfuil? Sinné, yeah. So ón tús bhí chlórica Gaeilge de fáistí ar TG4 ach ní ra ann a couple uair lig ar maidin agus couple uair lig am Hernóna agus hí tuiscint an agus cred golódaoine go láidir go raibh sé riachtanach agus cótábhaach go mbeadh Cainéal do gcuoine óga le hábhar agus chlórica as Gaeilge a bhí ar fáil ó bhaidin go híthe agus sinna ann faoi láthir a Cúla4 ag tosú inisisi sé clog ar maidin agus ag leanúint rá go dtí hocht clog títhe. So nor táú I gobar le Cúla4 táú lunathe gan maidin na hán well? Yes, so yeah, if you Cúla4 yeah mar cuid if you TG4 atá máilin na hán gona mar sinné yeah. Tá sula gom gur hatnín an bhoga leat ó bhlá lé go Conamara an daíon? Yeah, tá mé anna hásta an seo cai mé rá bhí mé mar luí mé tógach mé burt mar nóg agus bhí mé sin le blion de fada agus an sin cá mé couple blion in Drumconra agus an sin nuair forma an job seo bhog mé go Conamara ach áit álan den tír daoine álainn seo chuach fáilte mhór Rome agus yeah, tá mé anna hásta an seo.
Okay, an mé éon bhirde le chlustáil ar Cúla4 Niamh nó mín an Cainéal a Gaeilge go hiomlán as Gaeilge? So tá Cúla4 ag créile go hiomlán as Gaeilge agus sin mar a bheith sa gcónaí. Na clóric ar fad na cartún, nó clóric a drámaíochta, nó seolta nó péire atá ann is trí Gaeilge ar fad atá siad, yeah. Is deasca le seo ceapan sin agus go bhfuil an stáisiún go genráta ag créile fada is atá sibh créile an lé okay, an féidir beagání intse dom faoine clár ar an stáisiún in éomh agus nóbhar dhéanaan tú go fásanna leis an stáisiún? Yeah, so tá neart clóric a nua hééis tosú ónar hosí an Cainéal a créile go lá aimimseir tá seolclaí nua gá cean hasnamach iscinát agus anfagus a golóir daltaí bunscoile agus scoilna timp tíir a bhí pórt a gantú sa si sinnerás tá chlór eile an mo scéal tá ddíú ar an brí agus an scéaltaobh hir go animna go áirithe agus an ceangla tá ag páistí áirithe leis an animatá acu nu an tanna raníochtdómh agus an rud mór tá agan ná go bhfuil seirbhís nuach do Gaeilge agan inis do Cainéal an nuach Cúla4 agus tá sinna créile mór go híine ag learhééis a hain agus tá an first loithróir tá gobar nuach Cúla4 eisling agus seán tá si clúdú scéalta idirnáisiúnta náisiúnta agus áitiúla ach i clúdú na scéalta sin ar bhealach atá arúnach agus in pica do Cainéal. So sin ar siú mór go hína gléiréis hain ach le feáil a rééis gléiréis cuaig nús féidir fé an siar ar an seinintúirt agan ag Cúla4.com. Mé hain tá méid obair ar láthragas Cúla4, so bíam le feáil idir na chlórica i mo studio hain agus tá burt eile tá ag den an rud céine lom, so seosamh mac seón a bhééis le feáil ar an air óna sé ar mad an síle bhééis an óna ní agus an sin tag isteach idir trí agus a hocht agus bé mé hain ar an air mad an hathair agus daoní freisin. Sin go héach cé go fada is leanan an chláirneocht ará agus ar chlár gearra an bhfuil? Yeah, so it's nóméid sa láta an, so nóméid mór cédín déirdín agus ina agus tá cúpla scéal clúdathe in gach bulletin is stocha ag brathir an lá ach mar luí mé ar fáil ag léiréis a hain ar hain se tin amach ar an air den céadú ag léiréis a hain ach le feáil a rí ag léiréis a cuaig nu le fáil ar an seinintúir níos déanaí sa lán sin agus an sin tá an go mé múntúir gúsáid nuas Cúla4 sa seo mar rang a gomininic so bei múntúir nu aine mat gur fecinn tíir ar bei sé ar fáil ag Cúla4.com cuma. Is slí amháin tá sé tábhachtta go bhfuil roiinteálas ag pháistí ar cuasaí nuachta, well, no nach bhfuil siad rá águr éonas. Okay, ní bhí mé cainte a radio rís ní bhadaíún tá siúla gom. Idir an dálín ó bhfuil éine teachreacht sa bhreis ar bhaid a thuirt amach dar néistóir ar an radio aniu. Idir ar fáistí agus daoine fásta faoi Cúla4 na mína nó an bhblionn atá amachrán? Well, it's okay. Buníoch an Cainéal do Cainéal na tíra agus is lo an Cainéal seo agus tá muid, a géirí go méid sheets an le feáil ar an Cainéal agus tá muid i géirí, go méid clórica haníon lo le feáil ar an Cainéal agus rinne muid go leor taide solar seolach an Cainéal agus fuair mar ceir bhí castal a Cainéal timp na tíra ach bhí muid a gcónaí sásta aseolalas a oil ach tá rud éigen an na clórica nua ar fad atá agan agus na clórica nua atá teach sa míana macron tá rud éigen ann do gachtainna. So just mollam do gachtainna é a chur siúil fécant ar tan of a bhaintas agus an sin is féidir fécant ar na clórica ar fad is fearlach ag Cúla4.com cuma. Agus just sort of mean tú cáhfuil sé le feáil ar an teilifíse, like cadí de hifracha ar an teilifíse féideach like ar Virgin agus le héad? Yeah, cínta. So tá sé ar fáil ar Saorview, ar Sky agus Cainéal Virgin Media freisin. So Jansner Virgin Media sé ná dó Sky sé do cahar Saorview uptake tá sé ar air freisin agus dar nóíonn sin Cúla4.com agus thuíonn sin tá sé ar fáil Cúla4.com agus ar Sky sé a dó seacht cumá. Tá agam go golóir ifricán sin ach má haon tú go ein lena go ag Cúla4 na Meán síalta feici tú léir sáil beag leis na hifricir fád agus an sin béitún an teachtar an gohéisca.